Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме махкахой, нохчийн кӀентан декхарш аьлла, хӀара болх яздина вай. Вайн гергара волчу, лараме а волчу, массарна вовза а вевзаш, дукха а везаш, тоьллачех волчу вай илланчина Хьажмурди Хасмахьмадан, Хасу кӀантан жима чӀатахара волчу. Цо шен белхашца кхетам, доьналла, ийман, маршо кхайкхош, самадаьккхинчех ду хӀара къам ала мегар долуш, юьхьехь лаьттинарг ву Хасмахьмад, вайна ма-хаъара. Цундела цо сатийсинарг хӀорш долуш хӀокху чу даьхкина хӀокху балханна, цунна, цу Хасмахьмадан цӀе тоьхна лерина бу-кх вай хӀара болх. ХӀинца вай хӀара шуна бовзуьйтур бу. БисмиллахӀ. Ма мотталахь. Адамашца ларам беш, дахарехь ца вахахь, эхь-бехкан богӀам тӀехь хьан лаьтташ са дацахь, боккха ког олу дош литтина хьан дацахь, со нохчийн бакъ кӀант ву бохург ма мотталахь. Воккхачу дош лоруш, некъ буьтуш хьо вацахь, хьо эшош доттагӀа ахь хьалха ша ца вахахь, нахаца, мехкаршца вашалла хьан дацахь, со нохчийн бакъ кӀант ву бохург ма мотталахь. МостагӀчун дуьхьала хьан дог-ойла ца латтахь, ден дайша къийсина маршо ца евзинехь, гӀиллакх-оьздангаллий лардечех хьо вацахь, со нохчийн бакъ кӀант ву бохург ма мотталахь. Махкахошца кӀеда-мерза хьо вехаш ван вацахь, царна гӀо оьшучахь дӀахӀуьттуш ца латтахь, хьайн дегӀан томехь дерг малонца ахь лехахь, со нохчийн бакъ кӀант ву бохург ма мотталахь. Даймахкана хьайн декхар лардечех хьо вацахь, къоман мотт, цуьнан юьхь Ӏалашъеш хьо вацахь, хьайн цӀийнан, тайпанан декхарех дӀахаьднехь, со нохчийн бакъ кӀант ву бохург ма мотталахь. Ӏилманца, кхетамца соввалар ца лехахь, къинхетам, доьналла хьайн кхиош хьо вацахь, хьан дайша ларйина сийлалла ца йовзахь, со нохчийн бакъ кӀант ву бохург ма мотталахь. Дала хьо кхолларна жоп лардеш ван вацахь, пусар деш мел делларг хастамца ца вахахь, массарел хьалха ахь ламаз ца даьккхинехь, со Делан бакъ лай ву бохург ма мотталахь. Эрсбен Абу-Бакар.